Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, yog ntawm no kuv kuj yuav los qhia nej txog hais tias yuav ua li cas thiaj tau tuaj ua hauj lwm nyob rau teb chaws Kaus Lim Taib no yom. Muaj ntau hnub dhau los no kuj muaj coob leej tus phooj ywg kuj tau sau ntaub sau ntawv tuaj nug kuv tias yuav ua li cas thiaj tau tuaj ua hauj lwm nyob rau teb chaws Kaus Lim Taib no. Yog li no kuv laj laj teb ib leeg rau ib leeg yom. Yog li no kuv muab daim clip no a kuv mam li xa rau sawv daws nej mam mloog hauv no xwb yom. Tuaj kev, koj yuav tuaj ua hauj lwm nyob rau teb chaws Kaus Lim Taib no nws muaj txog peb lub vib thi uas koj yuav tau tuaj yom. Vib thi thib ib ces yog tias koj lub hnub nyoog tseem nyob rau ntawm 18 xyoo ham 38 xyoo, ces koj mus vib thi thib ib los tau, vib thi thib ob thib peb los tau na. Ces piav txog vib thi thib ib os, hais tias koj yuav tuaj teb chaws Kaus Lim Taib yuav ua cas yom. Koj yuav tsum mus kawm ntawv na, koj mus kawm phas xas Kaus Lim es nyob rau hauv uas xum Kham Hooj na, npab Kham Hooj nyob ze ze ntawm Doos Doj na, es Mees Xas Thas Nis ntawd na. Ces koj mus kawm phas xas Kaus Lim nyob rau hauv 3 lub hlis ces koj mam li xeem os. Ces koj xeem lab npov EPS TOPIK yom. Ces yog tias koj phaj lawm koj lab 105, koj lab 110 qhab ne koj phaj lawm ces qhab tos thib ob ces lawv coj koj mus xeem thaj xab thiab kuaj koj lub qhov muag seb puas pom tseeb na, thiab kuaj seb koj puas mob phab nyaj tas npis os. Yog koj tsis mob phab nyaj tas npis, koj tsis mob looj ej noom nais tej no, koj lub qhov muag los pom tseeb thiab, ces lawv yuav luj seb koj muaj pes tsawg lus thiab koj siab li cas na. Ces lawv yuav xa koj cov qhob mus no thiab lawv yuav muab koj xam phaj os, thaum koj xeem tag ntawd na yom, lawv yuav muab koj xam phaj tias koj lub npe hu li cas ntawd na yom, ces yus qhia rau lawv na. Tag ces lawv muab yus tej qhob mus thiab tej npe thiab yus tus qhab ne yus xeem laib ntawd xa tuaj rau teb chaws Kaus Lim Taib no ces cov nais caab nyob teb chaws Kaus Lim Taib no mam ua tus xaiv yus na. Yus lub npe ces lawv muab sau pes list xa tuaj rau teb chaws Kaus Lim Taib no ces cov nais caab teb chaws Kaus Lim Taib no mam mus xaiv pem xum pem yom. Ces yog thaum lawv xaiv tau koj lub npe pem lauj no ces lawv mam rov qab xa email los rau tim Nplog ko, lawv mam rov qab xa los rau lub xum es cav has nkas nyob rau tim npab Xis Hom es thaum xaab Xam Huam es hauv Vias hauv na, hauv nab qhov luam Vias Cas hauv na. Ces lub xum ntawd mam li sau ntaub sau ntawv thiab hu tuaj qhia koj hais tias koj muaj npe tuaj mus ua zog nyob rau teb chaws Kaus Lim Taib lawm, es kom koj tuaj npaj tej ntaub ntawv thiab koj tuaj mus kawm vaj thab nab tham es yuav tuaj mus ua hauj lwm teb chaws Kaus Lim Taib no na. Ces thaum hais tias koj tuaj mus kawm vaj thab nab tham tag ces npaj siab tos visa tawm hnub twg ces koj laib tuaj teb chaws Kaus Lim Taib xwb os. Thaum es lawv xaiv tau koj ces yeej ze ze qhov es koj yuav laib tuaj os. Nej kawm vaj thab nab tham Kaus Lim tag ces lawv yuav xa visa los qhia thiab xa CCVI los hais tias koj yuav ya nyob hoom hnub twg tuaj rau teb chaws Kaus Lim Taib na. Ces hais txog qhov no no ces raws li thaum peb tuaj mas kuv twb tuaj puag xyoo 2018 os, mas kuv them yog 1250 dollar xwb os. Tiam sis mas cov tam sim no mas lawv raug them no yuav tsum npaj nyiaj pab mam li 4000 dollar thiaj li txaus li lawv cov mus qhaj es lawv qhuab qhuab ntawd tuaj na yom, muaj ib co kwv nyuam qhuav tuaj zoj no na. Hais txog qhov ntawd ces tham qhov qhaub li ntawd xwb, lais lais iaj mas tham lwm yam tom ntej yom. Ces hais txog vib thi thib ob no, yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus kuv thiaj hais txog qhov thib ob yom. Raws li ib yam li npaum li xav xab vam cab has nkas kuj tau ceeb tawm los hais tias nyob rau lub xyoo no yog lawv yuav txais cov tib neeg tuaj ua hauj lwm nyob rau teb chaws Kaus Lim Taib ua raws lab dus xwb yom, ua 5 lub hlis yom. Yuav txais li ntawm qhov 200 leej neeg yom, nyiaj hli lwm toob li ntawm qhov 1600 dollar ham 2000 dollar, tsis tau luam OT nyob rau hauv, yog dej muaj OT ces tseem laib 2500 ham 3000 los kuj muaj thiab yom. Nab viaj txoj hauj lwm tiag tiag yog ua hauj lwm ib hnub yog 8 xuab moos. Nyiaj khais ntawm tus neeg xab mav yog muaj lub hnub nyoog 30 ham 50 xyoo yom, tsis cam kav pab phej ib yam tias khub phuam mias los tau, ho yus ib leeg txiv neej los tau, ho ib leeg poj niam xwb los tau yom. Xub qhab phaj kheem heej na, haub ham, lub qhov muag pom tseeb yom, qhov muag tsis yog cov qhov muag npem tias koj ntsia deb deb los koj pom tseeb na yom. Nws tsis yog qhov muag xim daj lawv hais na yom. Es koj ntsia cov lej koj yeej pom zoo na. Ces koj yuav tsum siv es kab xam raws li qhov kuv yuav muab tso cov ntawv nplog nyob rau qhov no yom. Yog ib tug neeg uas tsis kheev muaj txim dhau los tsis kheev haus tshuaj nees ub no, ho cov es kab xam yuav pab koj ces muaj xam ma nau qhua ib xub, npas pab cam tua ib daim, npas yeej thib yuj ib daim yom, npas ceeb thoj ib daim yom, daim duab yog 3.5 khu 4.5 thiab 4 khu 6 yog ib xub yom. Yuav tsum xav vaccine kom qhuav peb kheem khwb pais yom, peb koob nce mus yom. Koj yuav tsum tuaj xab mav xab phob koj tus kheej nyob rau ntawm npaum li xav xab vam cav has nkas na, nyob dim no npab xum xab ngaj hom plaub yom. Mees Xais Xej Tham, Nab Qhos Luas Vias Cas yom, los yog koj hu tau rau ntawm tus npawb xov tooj 0305658802 no yom, thiab 0305658803 no yom. Koj hu rau lub sij hawm ua hauj lwm vas cas txog vas xuv li ntawd xwb. Yog li no kuv mam li muab cov ntawv Nplog ntawd rau nej thiab nej mam maj mam ua tib zoo nyeem mus yom. Rau qhov tias muaj ntau hnub dhau los no coob leej ntau tus phooj ywg ho tau sau ntawv tuaj thiab hu tuaj nrog kuv tham ces kuv kuj laj laj tsis muaj sij hawm teb thiab yom, kuv ua hauj lwm thiab kuv tsis muaj sij hawm teb yom. Dhau los li ntawd ib ob hnub dhau los no xwb nyob rau teb chaws Nplog lawv kuj tau ceeb tawm hais tias lub teb chaws Kaus Lim Taib txais tib neeg mus ua zog nyob rau teb chaws Kaus Lim Taib 1000 tawm leej yom, nyob rau lub 6 hli ntuj no es kom sawv daws npaj siab yuav mus ua yom. Yog li ntawd, kuv yuav muab cov ntawv Nplog no tso rau nej maj mam nyeem xwb yom. Nej yuav tuaj rau cov mees uas Yoos Dis Nkas thiab Hua Xoo Nkas no yom, tuaj rau plaub lub mees no na yom, raws li Kaus Lim tshaj tawm na yom. Qhov thib ob hauv no yog Kab Xu Hees Nkas thiab ceeb tuaj os, nws tsis yog npaum li xav xab vam cas nkas no. Qhov no ces lawv au cov neeg 25 xyoos ha 45 xyoos xwb yom. Qhov no mas kuv ua hais qhaub qhaub, qhov no yeej muaj qhob mus muaj tseeb na, nws tsis dag na. Es nej mam mus xab mav thiab raws li cov npawb es tau tso tseg nyob rau hauv no yom. Es thov sawv daws mam li hu raws li qhov no xwb thiaj li tsis raug dag no na, raws li qhov lawv hais na yom. Thiab lawv twb muab cov npawb xov tooj es nyob rau tes lav lub kheem rau nej tib si na, kuv mam li muab tso rau hauv no yom. Ho hais txog vib thi thib peb no ces nej ua ntaub ntawv npam visa tuaj thooj thiaj teb chaws Kaus Lim Taib ces nej cia li nyiag kev tuaj ua zog xwb yom. Tiam sis mas qhov no ces ua ntaub ntawv nws yeej muaj ntsis nyuaj ib yam li mus thooj thiaj Amelikas teb thiab tuaj ua hauj lwm nyob rau teb, yuav tuaj nyiag kev ua hauj lwm nyob teb chaws Kaus Lim Taib thiab tuaj thiaj teb chaws Kaus Lim Taib na. Ces vib thi thib peb no ces nws muaj ntsis nyuaj es zoo li nej yuav tsis muaj percent na. Nej yuav tsum yog ib tug neeg ua hauj lwm khov nyob teb chaws Nplog muaj nyiaj hli siab thiab muaj hauj lwm zoo ua, es ntxim nej tuaj nej yuav tsis rov qab lawm, nej yuav rov qab mus Nplog teb no mas lawv thiaj pub nej tuaj yom. Ces vib thi tuaj thooj thiaj no ces ntxim nej yuav ua tsis laib ces kuv tsis piav rau nej na, es nej mam li tiv toj rau cov npawb hauv no na.